Yơh, wa ñu tơ anai. Sơngă dua tlâo hrơi anai hmư̆ hiư̆m pă lĕ tình hình pơ ih anai, hiư̆m pă lĕ, ổn định mơ̆ hă? Ôi, hmâo tơ čăk wa ñu. Hrơi mrơi huĭ mơ̆, pôlis rơmă lĕ mrơi anŭn, UN iâu wơ̆t kâo čih. Kâo hưn, gơ̆ lač anŭn arăng mă hmei anŭn. UN rŭng răng mơ̆, arăng mă hĕ gơ̆ lač mơ̆ ôh, kâo lač mă găp kâo, lĕ pô anŭn pô anai pô anai. Kâo hưn yơh jing. Anŭn kâo hưn anŭn gơ̆ anŭn mă ih dih mă tơlơi tlâo čô. Lŏ kăn mơ̆ thâo ôh, lŏ boh anai anŭn lŏ mơ̆ tình hình anŭn pôlis čang lŏ rai mă dơ̆ng mơ̆ anŭn thâo lŏ bĭt ôh. Pôlis Thái mă nanao yơh, thâo lŏ bĭt lŏ anŭn ôh wa. Đơ̆m guah anŭn lĕ tui ta kâo ƀuh anŭn kâo thâo ƀing arăng brơi tin lĕ, ñu nao kơ wăt sa dŏng hin anŭn. Ñu nao wăt sa dŏng hin mơ̆, ñu nao hia tơña djăp anih mơ̆, lĕ ñu truh nao kơ khul ih anŭn mơ̆. Ñu tĭ duah ƀing ƀu hmâo hrăm ar lah. Nhập cảnh ñu iâu ñit ñu ƀu đĭ pơr anŭn, nhập cảnh bất hợp pháp ñu pia, đòi trốn thuế lah. Mơ̆ng mă arăng hmâo lĕ lah dih. Mă čô arăng dih lah. Tơ ê tri tơ pơr anŭn dlê, anŭn yŭ plai biă, anŭn dlê, anŭn a lian dlê, anŭn plai biă, lian tơ pơr anŭn dlê yơh. Bơ ñu blơi wĕ tơ pơr 1 triệu dih lĕ. Anŭn arăng thâo anŭn. Anŭn arăng tui ƀing anŭn gơ̆, bơ ñu hải quan dih arăng kơsem lăng pih, ƀuh pih gơ̆. Ñu rai đĭ tơ pơr ñu hŏng dŏ mơnai jing anŭn jing. Thâo. Jing arăng mă anŭn, mă mơnuih ƀu hmâo hră ar anŭn jing anŭn. Arăng tui duah ƀing hmâo, ƀing mơnuih ƀu hmâo hră ar đôč lah. Ta anŭn hlâo tơ arăng mă mơ̆n, ƀu djơ̆ arăng mă, arăng mă arăng pia anih ta tlâo hlâo tơ. Mă. Anŭn, quyền UN yơh mă anŭn. Đa ih hmâo mă, đa ih hmâo prăk, ih tuh prăk, đa ih ƀu hmâo prăk ñu nao krư̆ ih mơ̆n. Lăp čô mơnuih ñu tơm pluh pô wĕ ñu, hlâo ñu či pia, anih ta tlâo anŭn kơ, tơlơi phiăn, yua tơlơi phiăn ñu hmâo leh. Dŏ anŭn, ñu pam đuaĭ anŭn wa ñu. Pam đuaĭ leh. 20 pô anŭn, čang pĕ anŭn. Anai ñu mă, anai ñu mă ƀing ta čeh, anai ñu mă krư̆ IDC anŭn tŭm mơ̆ ñu mă. Ñu mă biă IDC, prăk mơ̆ gơ̆ anŭn hmâo 50 pô kơ ih dih dloh. Ƀu hmâo 50 pô anŭn kơ lŏ mơ̆ gơ̆, lŏ mơ̆ gơ̆ anŭn. Hmâo, hmâo anŭn dŏ pơ anŭn wa ñu. Anŭn yơh. Anai ayŏng adơi ană ƀôn sang pơhĕ pơhŏ anŭn tăm yơh, rai pơ anai tơlơi hŏk, tơlơi hŏk đa hĭ rơbat hyu, dŏ juă tăng wang kơ ki kơ gak anŭn tăm yơh, brâo rai, ka thâo kơnăn anŭn brâo juă čar Thái hiư̆m pă lĕ lĕ. Alah. Ta khă ñu ƀu hmư̆ anai. Ta lĕ kơ ñu, ñu lĕ ta lĕ mă, anŭn ñu lĕ kơ ta ƀu yơh. Alah. Anŭn lĕ mơnơ̆ng arăng thâo weh anŭn. Tơlơi anŭn brơi ƀuh sa tơlơi rơngot kơ djuai ania ta mơ̆ wa ñu. Ta laĭ kơ ñu anŭn ñu ƀu hmư̆ ôh lah. Tơdah hrơi anŭn hrơi dŏ kơ, kơ hơdip anŭn gơ̆ dŏ kơ gơ̆ ƀu huĭ ôh, bơ jing ñu hrơi anŭn lĕ ñu hrơi, sa ih laĭ ñu hrơi, ñu dŏ, ñu ƀu mĭn anŭn, ñu hrơi lĕ hrơi anŭn. Nao pơ čar arăng yơh, hĭ đĭ pơh yơh anŭn lah. Anŭn ñu gir hrơi anŭn. Hrơi truh anŭn gơ̆ djŏ snăn ôh yơh. Či thâo hmâo bruă anŭn thâo hmâo ôh. Yuan laĭ khó khăn nào, msĕ si ih nuih anŭn lah. Si ñu blŭ anŭn, vinh quang nào không bắt nguồn từ khổ đau, từ khó khăn ôh yơh. Ih khăm găn yơh. Ƀiădah, ƀiădah lăp ih gơ̆ mơ̆ mơ̆ ôh tơlơi dŏ ñu pia nguy hiểm, Yuan laĭ nguy hiểm, gơ̆ ih đơ wĭt yơh. Anai ta ƀuh anai. Tơlơi pơhing lă lă wing, mơ̆ng, đa či se ñu brơi rai hơnai lĕ hmâo mơguah anai mơ̆. Tlam brơi. Mơguah tlam ñu hmâo djai mơnuih. Gah ñu yua lăng A, huyện Chư, anŭn huyện, huyện kơ. Kơn, lăng A, xã Ia Gao, xã Ia Gao lah. Huyện Chư Prông, hmâo djai mơnuih. Ƀing Yuan, ƀing Yuan mă gŏ lah, Yuan yua pơhiăp Yuan anŭn lĕ ñu hiếp dâm lah. Pơdjai dih kơ. Đeh lah, čơđai anai ñu 20 dŭm thŭn hă? 20 dŭm thŭn đeh ră anŭn. Jing ƀing anai lah công nhân, yua công nhân anŭn, ƀing mă bruă anŭn, kuăt yŏ. Anŭn hơnai ƀing gŏp ta anŭn lăng, anŭn, tlâo boh dêh tơ ñu nao, boh dêh dua čô. Ñu kơsem lăng, anŭn ai ñu ki, mlam kơ ñu kơ thâo ñu brơi tin yơh. Anŭn hơnai lĕ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang amĭ ama kơ nao pơ ƀing công ty lĕ, công ty lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh, ƀu djơ̆ mơi ôh. Dua čô ñu nao. Dua čô, ha čô ñu mă hiăp, ha čô tlaih hĭ. Ñu tlaih anai ta hmâo hy vọng hmâo bằng chứng ta. Dŭm čô ñu nao, tlâo čô. Dua čô mơ̆n, hơđeh kơ lah, ñu nao pơ đang cà phê kơ lah. Nao đang cà phê kơ. Nao mă cà phê kơ, ñu tlĕ mă kơ, ñu mă kơ ƀing anŭn lah, ƀing công nhân anŭn lah. Công nhân dŏ điện gió anai, năng lượng mặt trời anai. Quạt gió anŭn lah. Djơ̆ lĕ, thâo lĕ, điện gió. Jing djai mơguah anai anŭn djai. Ƀing ñu ƀă tin kơ anŭn kơ lĕ kơ ñu ih nao, ƀing ih nao anŭn hmâo, ñu tlâo pô dêh ñu nao lĕ ñu hmâo rup, brơi rup, tơ hmâo rup anŭn ñu mă anăn. Ñu nao wăt video mơ̆n, ñu nao kơ brơi ñu nao mă anŭn. Bơ pô djai anŭn sĭ anăn ñu ƀă ñu. Anŭn anăn kâo ƀu hmâo kơ thâo arăng brơi ñu ƀă ñu kơp mơguah anai lĕ ñu nao lah. Lŭk 8 mông ñu nao. Ñu yua dih kâo lĕ, mơi glăk nao anai yŏng ah ñu lĕ. Ñu tlăng pô lĕ djai dih. Phung công nhân dŏ điện gió anŭn, nao mơkra điện ƀơi anŭn đang phê kơ anŭn hlŏng gŏ dih kơ tlâo anŭn hă? Dua čô dih kơ, ha čô ñu mă gơ̆, mă hĭ, mă gŏ gơ̆ djai hĭ lĕ, ha čô anŭn tlaih hĭ anŭn lah. Anŭn anai arăng pơlĕ kơ djai anŭn, amĭ ama kơ nao wăt ƀing mơ̆ng ană ƀôn sang plơi pla nao lĕ ñu hơngah čih, ƀu djơ̆ tơ ñu ôh ñu laĭ. Djai ñu. Lăng ñu yua lăng A anai, xã Ia anŭn, Gao. Huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai. Lăng A, xã Ia Gao. Xã Ia Gao. Huyện Chư Prông. Tỉnh Gia Lai. Anai kơ ñu dah hiư̆m ƀai ñu hmâo rup hă, ƀôdah hiư̆m ƀai mơ̆ ñu nao anŭn, cung cấp thêm tin, thông tin ta lĕ ta mơthưr kơ bruă anai ană ƀôn sang ta. Yuan ñu ƀai dih lah. Ƀai djai, ƀai djai. Ôi, hơi, anai wa ñu. Si ngă ñu ngă anai. Jing digơ̆ anŭn si ngă digơ̆ anŭn mă pĕ phê, mơ̆ ta anŭn mă bruă ñu hă. Mơ̆ mă bruă anŭn hma kơ pô lah, hma kơ pô, đang phê kơ pô mơ̆. Mơ̆ anŭn pĕ phê ôh kơ. Kơ anŭn mă hma kơ pô mơ̆ anŭn čŏ hma kơ lah, ƀơi đeh ra kơ lah. Ñu hiếp dâm ih. Hiếp hŏng ƀing djai yơh. Thôi. Anai mơguah anai, mơ̆ng tơm mông ñu lĕ, anŭn, mơ̆ng 5 mông. Ih thâo jing Yuan ngă snâo wa ñu. Thâo jing sang Yuan anŏ ngă kơ nao, ñu nao mơ̆ng 6 mông. Nao mơ̆ng 6 mông nao hma lĕ pơ nao truh 7 mông anŭn kơ djai. Ñu đuaĭ či tơ ñu. Digơ̆ nao hma tơm mông? Mơ̆ng 6 mông kơ nao. 6 mông ih. 6 mông guah anai wa ñu. Guah anai lah. Mơ̆ng anai ih. 6 giờ ngày mùng 5. Ngày mùng 6 ạ. Ngày mùng 6. Mùng 6. 6 giờ mùng 6. Tháng 10. Nao, digơ̆ nao mơ̆ng 6 mông hă? Djai, anŭn anai. Jing gơ̆ djai si ngă lŏ thâo tơlơi djai anŭn. Jing ƀing ma gơ̆ djai pô čô anŭn tlaih hĭ. Sa čô tlaih. Sa čô tlaih arăng đuaĭ hưn jing. Sa čô tlaih arăng đuaĭ hưn. Anŭn hưn anŭn ƀing sang anŏ kơ nao anŭn kơ djai laih ƀơi anŭn lah. Ngot yơh. Ngot lah ană ƀôn sang tơi lah. Thâo anŭn. Lah. Prĕč lač kơ ñu djŏ hmei ôh ñu lač hmei tŭm ngă ôh ñu lač. Mơ̆ tŭm mơ̆ ñu ôh, yua công an, công an kăn giải quyết lŏ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn lah. Sĕ dŏ mơdih mơ̆ anai, snăn mơ̆ dŏ mơdih anai, ñu ruăt, ñu dlăm anai, kiăng ƀu kơ ia anai yơh. Anŭn yơh. Laih anŭn, djŏ ƀuôn hmei ôh ngă dŏ anai ñu lač, ƀuh yơh. Djŏ phung pơ anai ngă ƀơ̆ng pui dih ñu lač, ƀuh yơh. Dŏ nhar kơ anŭn, snăn anai, snăn mơ̆ anai. Ƀai dih lah. Anai, anai, ƀôn sang ta kơ lĕ ngă anai, thâo dih. Yua anai ta hiư̆m ta ngă, kơ lĕ kơ nao anai, ĕp thông tin anai, ñu ƀu nao, ta tlâo pô dih tơ ñu nao. Ƀing nao mă tơlơi pơhing ta, ta anŭn. Ƀing ñu nao tlâo pô dih, pô dih dua čô ñu đĭ. Tlâo pô dih jing năm čô. Ƀing čăt cung cấp thông tin kơ ta anŭn. Si ngă Yuan ngă anai, wa ñu, djai či djai tơi anai wa. Yuan ngă anai wa ñu. Anŭn kâo dah hmâo rup, dah hmâo anăn kơ tăm thâo cung cấp anai yơh. Ƀing pơčah lah ñu dih, ta ka hmâo anăn, hmâo anăn, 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 anăn. Mă anăn ñu, mă rup pô djai. Laih anŭn či pơkŏ mơit kơ arăng, tui anŭn yơh wa ñu. Mơ̆ng anăn nao. Lu lĕ yơh Yuan djai ta anai. Lah. Čang arăng blah ñu dih anai. Ƀai dih. Ñu ngă ană ƀôn sang ta tui hloi ñu kiăng ngă lah. Ơ lah. Či ih tui či anŭn kơ. Sơngă, kâo kiăng ƀuh ih biă sơngă anăp anai lĕ ih ƀuh mă tơlơi dŏ ur anăp anai hiư̆m pă lu mơ̆ kiăng tui phương hướng ih kơ mĭn lĕ, tơlơi ur pă čar Mi lĕ, ur kiăng kơ ană ƀôn sang ta. Kâo dŏ pơmĭn tơlơi anŭn ñu mơ̆ mơ̆ dêh hŏng tơlơi dêh ôh wa ñu. Jing biă mơ̆ jing anŭn. Si kâo pia mdih, klei mdih anŭn ñu snei. Jing lĕ, ñu mâo lu ipul mdih mdih lah. Ipul wa anai rŏng anai, ipul Y Duen Ƀuôn Dap anai, ipul wa Mčăm anai. Lĕ lu ipul mkăn anai. Snăn tơdah jing ipul anŭn nao ipul dih anŭn kăp lač djŏ ipul kâo ôh, kâo dih kâo mơnao ôh, kâo yơh. Anŭn lah. Dih ipul dih nao, ipul dih lĕ djŏ hla kơ kâo ôh, anŭn kâo djă hla kơ kâo, kâo nao kâo, mơ̆ djă ôh, mơ̆ thâo bĭt ôh, anŭn gơ̆ jih jang ăt ih dih lĕ dua kơneh anai mơ̆, dua rơ̆t anai mơ̆ gơ̆. Mơ̆ lu. Wa lah anai anŭn dih ñu lĕ ipul Yuan yơh. Sa djuai ania Yuan, dua djuai ania Êđê, tlâo djuai ania Phe Krom, tui si kâo thâo. Pă anai djuai ania Hmông. Hmông. Hmông, Hmông ñu lač mơ̆, Hmông dah wơ̆t Hmông anŭn truh kơ năm djuai ania lah. Ơ lah. Sa djuai ania Yuan, dua djuai ania Phe Krom, tlâo Êđê, pă Hmông. Sa hai sa, êma djuai ania lah. Sa hai lah sa, kâo čih lĕ mơ̆ kâo wơr. Snăn čih klei anŭn ñu mơ̆ mâo srăng nao čih ôh. Jing yơh ngă, jing ñu mâo klei bi kah lah. Sa anŭn dua anŭn jing kơ klei bi kah anŭn lĕ drei ƀuh, ñu mâo klei djŏ mơ̆. Jing lĕ drei đuaĭ kơ Yuan, ƀiădah drei lŏ nao hŏng Yuan, lĕ drei mơ̆ lĕ mơ̆ Yuan lač mdih anŭn. Tơdah diih nao tui tui anŭn mơ̆ huĭ ôh ñu lač. Tơdah ih nao độc lập anŭn arăng lač ih khủng bố yơh ñu lač. Ñu mơ̆ hyu ôh jing kơ từ khủng bố anŭn lĕ ñu ih ñu lĕ ñu čang bi rai drei ƀuh yơh. Čang arăng đăm brei klei dưi kơ drei ôh ih ñu. Klei anŭn ñu yơh, anŭn lah. Jing Fulro lĕ, chấm dứt năm 92, snăn diñu nao čar Mi, tơdah ya klei diñu lŏ ngă, hŏng Pao Tuang arăng lač lĕ jing khủng bố yơh, jing ƀuh yơh. Liên Hiệp Quốc yơh lač anŭn mơ̆ mâo klei lŏ mčeh ôh, klei kru dih jing tăp anai yơh, phao dih lui tơ anai. Ƀiădah, snăn dih lŏ suĕ phao lŏ nao mnah. Jih jang klei mnah anŭn jing arăng yap ih yua vũ khí nguy hiểm, tức là ih khủng bố yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah tại sao arăng mơ̆ lač ih khủng bố? Anŭn jing lĕ Yuan ngă ih ƀĕ ai lač anŭn dơ̆ng mơ̆ng đưm dih leh arăng lač, ih ƀuh yơh. Anai ñu đã ứ đọng đã mấy chục năm nay, ih ƀuh yơh. Yuan čuh sang anai, Yuan mă krư̆ diñu anai, Yuan čăm biêng diñu anai, Yuan mă pưk ma ñu mơ̆ dưi ư ôh anŭn ñu mnah. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, lĕ ñu mnah, lĕ ñu mnah anŏ an ninh, ñu mơ̆ mnah anŏ ƀôn sang ôh. Anŭn arăng mơ̆ lač khủng bố ôh, bơ Yuan lĕ ñu lač ñu lâo yơh. Tơdah ih nao tự trị lĕ arăng lač khủng bố độc lập. Ñu mơ̆ thâo săng ôh kơ từ tự trị từ độc lập. Drei vi phạm hay drei mơ̆ vi phạm ñu mơ̆ thâo săng ôh yơh. Anŭn drei ƀuh. Snăn anăp anai mơ̆ mâo pô nao kơ yua yơh ngă jing. Yuan huĭ drei tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn Yuan. Yuan huĭ drei mâo klei dưi. Ih ƀuh yơh. Jing dua Yuan bi mdjiê drei ai. Snăn chắc chắn anăp anai ƀiă đôč mnuih nao mơ̆ mâo lu ôh. Ri skô thâo. Leh anŭn hla kơ Êđê drei lĕ arăng mơ̆ brei bi dah ôh, hla kơ Yuan yơh ñu bi dah. Ya ngă jing nao ur brei kơ ñu. Snăn lah sĕ tŏ ih lĕ kơ Kur anŭn. Mơi ngă sang Aê Diê, pă boh, mơi blei ih deh. Prua dua boh. Ƀiădah mơ̆ mâo ngă ôh sang Aê Diê tơ Việt Nam nao ngă kơ Kur, mơ̆ mâo kung ôh bông Hồ Chí Minh tơ juă. Kung brei bông Hun Sen anŭn, snăn lah. Ya ih djuai ania Hun Sen dih, ih djuai ania Kur. Yua ih kung, ih djuai ania Hun Sen, ih djuai ania Êđê, ih kung Hồ Chí Minh yơh tơ juă. Mă lŏn snăn ñu yơh. Liên Hiệp Quốc arăng ƀuh anŭn ăt ih thâo mơ̆ blŭ ñu găl dră mơ̆. Anŭn nao ngă nao ur gơ̆ mơ̆ mâo klei dưi ôh. Êđê Ga drei lač anŭn năm sang ngŏ kơdŏ sang yŭ. Năm lĕ sang ngŏ dih, nao kơdŏ sang yŭ arăng gơ̆ lač ih khŏ yơh jing anŭn. Anŭn yơh. Snăn. Mơ̆ mâo klei dưi ôh. Snăn gơ̆ drei ƀuh. Ñu mơ̆ mâo lu ôh mnuih nao lĕ ñu kăn mâo klei dưi lei. Sĕ snăn jing mơ̆ mâo djŏ ôh, anŏ sĕ snăn drei kuah anăm djŏ anŏ kơtăl ôh jing. Drei nao kuah anŏ khŏng anai nao tŏh anŏ khŏng. Drei mơ̆ mâo klei thâo ôh, mơ̆ mâo wơ̆ng ôh hlăm drei jing. Drei mơ̆ mâo klei dih lač dih djŏ drei nao sdih, dih lač dih djŏ nao sdih. Jing lĕ hŏng klei arăng plư ai, arăng pioh bi mdjiê drei, bi lĕ drei jing. Ih lăng ưn mưn tơdah drei čŏng ngă msĕ snăn ơ djŏ lĕ ih ngă anŭn, anŭn ñu lač. Ƀiădah lĕ, mơ̆ djơ̆ ôh ñu lĕ, ƀu djơ̆, ñu plĕ, plĕ, pirat lĕ. Snăn. Tơdah mơ̆ lŏ năm nah ôm ti kơ lŏ kriăp ĕ, mơ̆ lŏ ƀuh. Anŭn yơh. Rai ti kơ năm nah năm plĕ kơ pirat lĕ. Quốc tế, arăng mơ̆ lač ôh, quốc tế arăng dŏng, mơ̆ djơ̆ pirat ôh lač, tơdah dăng rai lĕ lač, Yuan anai lač rai, pirat ôh yơh. Snăn lah. Yuan anŭn yơh, Yuan cộng sản dih. Yuan đôč ni dih, Yuan phung. Snăn rai ƀuh, sĭt thâo djơ̆. Yơh, snăn ñu, tui sĭt ƀuh. Mơ̆ mơ̆ mơnuih nao, ƀiă đôč. Anai ñu bơni ih lu hă? Ok. Ok, mơ̆ mơ̆ ruai dơ̆ng, bye. Bye bye ñu.